iPhone, ia, condition-ko nibo. Kagen, angade da·ode Samsung-kon ga·su. Nime ian wide angle-chi ka·enga, da·o anga an·tangkoba mesokatgen. iPhone 12 Pro, ia Supercell-ni. Ko kuligen iaba. Ripengrang shortcut, shortcut mesokatai noknai. Yep. Shortcut, short. Aya! Ge·sa, ge·gni, ge·gittam, ge·bri. Nime da·o ia phone sokbagiparang nikna gita man·gen, ge·bri direct sokba. Samsung Galaxy S22 sokbajok, 128 GB, grade C- ne. Damde 15,680. Damko gisik ra·gabejok ne. Demanade ian C+ black color, iPhone 11 64 GB ne, damde 13,700. Demanade ian iPhone 12 Pro 128 GB, ian ong·a dam 27,053 ne. Nikengama? Demana last-gipade, neba iPhone 6s ne, iPhone 6s grade D gold color ia ne. 32 GB, 3,000-ni phone ne. An·ching skanggipa 3,000-ni phone-ko nichenggen, ian 3,000-ni phone ong·a. iPhone 6. Ian da condition-ko nibo tip top, mesok jola tainajok, manade agre pile anga video-ko roe taina siksa condition-ko nibo ekdom gital brand new dakaenga nibo. iPhone 6. Heavy scratch-na donga, nibo heavy scratch-na bao dongja mamung scratch. Nigimin heavy scratch-na jajengna, nigi ja·manode Samsung S22 ma. Na·song gisik ra·e nok andi gole. Wow! Nibo heavy scratch-na dakachim, diba ia, nibo ia nikaha anga. Jakskilchi dakosa ma·si nikade nikjekode. Jakskilchi dakosa tik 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 lakemo. Ian Samsung S22. Silade nakpile. Ia bara nangde. Dakpile silahi. Ian iPhone 11 mangmangman ne. Digimi ian iPhone 11 mangmang. Ia ini condition-ko nikna gita man·gen, ia bi·a donga. Back panel damage-nako bian order ka·a ne. Demo on-de ka·kujamo. Ian an·ching iPhone 12 Pro B-ni ne, grade B-ni ia. Condition-ko nibo. Yo. Ini namaenga tip top. Grade B ha·jokona gital dakaenga nibite. Heavy scratch-ba dongjaide, mai scratch-ba dongja. Ia nibo, iade heavy scratch-na donga. Ia, nika, ia. Ia, nu, nu, nu. Nikjao na·songde camera-ode. Ia. Indiako tik tak tak dakaro. Niko heavy scratch minga, ma·sijok tension ong·na nangja. Na·si da·o Samsung-ko on ka·na sikchenga, mane noba dakpile condition namaia. Iama. Ian Samsung grade C-. Name kama? Ia gital dakaenga. C-nide maiba chimbamo camera blur-na dakachimba. Nisrangna. Ia, camera silade. Nikabamo? Ia, nakpile camera ga·susai. Huh? Back camera pina? Aya, de? Please la. 15,000-ni Samsung ia ripengrang 15,000-ni dakpile nama. Ayao. Ema an·ching da·o ia 3,000-ni phone-ko on·ketina. Ya! Heavy scratch. Dongja mamung nibite. Camera-ba nakpile ekdom srang. Samnisa scratch ong·a bera. Sila nakpile matchitade donga ia nang. Angni suggest ka·ako ra·angode. Oh, ia nibo display replace mira. Mamung jana bide. Ong·aia order ka·taiba nataiba. Iara. Ong·aia ripeng. Camera-ko nina. iPhone, ian iPhone 6. iPhone 6-ni camera-ko nita. Ia, maiko agangen ni boss. iPhone-de iPhone bibi aia, maiko agangen. Yo. Iu da. iPhone-de iPhone aia. Battery health-ko nina sikenga. 90. Battery health 90. Manede change ka·a ripengna battery health-ko ne. Ia iPhone 11-ko. Iaba on ong·aha. Ikoba on ka·atjola inok. On ong·aha iaba. Tip top. Iarangkode jiani dongsrangja ripengrang ne. Maiko jisranggen ikode. Ikode maiko jisranggen ripengrang. Iaba mo ripengrang na·simang iPhone-kode ianonisa ne, ianonisa digi salduna nanga, ianonisa ma·sijok. Na·song digi salduenga, indi dake di kam ong·jawa. Iano open ka·ode ianode ijawa niki, ijok. Ianode, ianibo tangduna niki scroll ka·na sede. Iako tangatnade ia dongaba mo, iano dake saikode, ma·sijok. Iara. Camera-ko nina ong·ode, camera-ko mesokatna, gegenikon. Video-ko mo. De. Yao. Pro, Pro silbatam. Ia iPhone 11, oh, 12 Pro ba mo. 12 Pro B, neming B condition. Ia iPhone 11 C+. An·ching compare ka·nai iPhone 12 ming aro ia Samsung. Mainanoba Samsung-ni camera-kon jakkalengaba iPhone-ra. Het, dakmaiba iPhone bata. iPhone bata mo, smooth ong·bata ianibara. Na·song aganboto, badia bata, na tom·tom ong·boto. Hat Samsung-ba namai. Hat Samsung bata. Samsung aro ong·jok colorful ong·a aro. Selfie-ko nina. Nina gita man·gen badia nambata. Zoom sampa mesoat. Zoom ka·ate. Badia nambata. Angade Samsung-ko name nikbatai. Samsung nambatamo? Iara, ia iPhone. Yes. Ia nikna gita wide angle dakeba donga. Angade photo ka·aha. Quality-ko nibo dakple andalaon. Aiao. Angade ripengrang, angade iPhone-na maming dake mikbo getchongjok aro dawa. Indakple ga·sua. Iba Ultra ong·jaro Samsung S20, maiming 22 Ultra ong·jaro. Hat, 15000-ni phone ripengrang, ia 15000. Aiang dakple silade. Ade, ia Samsung-nan mikbokaijok. Dakple sila. Ana tole agangen, aia. Nikenga? Angko dal·date nikengakoba. Samsung-ona, iPhone jakkalgija Samsung-ona shift ka·na nanggenkon. Android-ona. Daiba iPhone-de iPhone aia aro. Nigimin iPhone is the iPhone. Na·song anga da·o bahub choose ka·gen. Angade da·ode Samsung-kon ga·su nikbatengane. Anga da·o manede, S22 mangmang iaba mo. Anga da·o ia iPhone 12 Pro-ko tekachenggen. Manede grade B, indiba battery bisong boost ka·e on·enga. Iade battery health 100% donga ripengrang. Anaba tole agangen. Nikenga maiko 100% battery health. Indiba original battery-ko nibo mesokatbo sampachieming. Iako. Ia nibo, ia original battery dine 89-san donga ia battery health. Ianode maina, inode mai 100%. Manede battery-ko bisong boost ka·enga. Battery de original. Ini battery de original. Indiba boost ka·a, technology ge·sa dongane. Incha boost ka·ongode ko 100% nikgen. Ede 100% ong·jajok, ino senibo. Ini gimin ade laptop-o pangnan check ka·a aro. Ena bad bangkide an·ching ino nigen mai mai gimikan inode original part dongkuenga. Mamkoba change dike ka·oja. Change ka·anode ino change ine mesokaiane. iPhone 11-ko anga da·o niatenga. 72, 78. Normal, gimikan ino 97 dongaia. Ina gita gimikan normal ne ripengrang. Da·o iPhone 6-ko niatenga. Ian 3000-ni phone. Trust ni sos. Yo, battery 90. Wow. Battery change ka·ja bisong boost ka·a. Bena boost ka·ane ino ong·jaode change ine mesogenchim. Battery ino, battery-ko na·song nikna gita man·gen ia nibo. Battery normal mesokenga. Battery de original. Battery de original inide indiba boost ka·a bisong. Ripengrang grade D-niko order ka·ane iane. Ia iPhone 6. Aye, indike namarangba sokbaemo. Display defective sachim ia dene, ripengrang. Indeoba nama sokbaia nikjok. Indike agana man·jaro grade D-ni condition-niko dene. Nigimin na·simang grade D-ni condition-niko ra·angode an·tang risk ra·e order ka·bo. Ia mande an·tang risk ra·a, hei chila 3000 mangmang han bea nimuna. Nigimin gold color nama bide, namako man·gak bide nikjok. Ia 3000-ni phone. Grade D-ni ripengrang ian. Dim display defective ine sea dongtelaigene grade D-ni de. Maini a·sel defective ine nikna gita man·gen. Kosako nikengba mo ia line. Nibo display defective ong·a ia nibo. Indiba touch ekdom kam ka·enga nika. Ia nikaiba mo kosako ia gisim gisim dakgipako nikama? Nikaba mo? Nikaba mo? Ia nibo ia. Dingtangmancha gisim gisim daka donga. Ian display defective naro. Indiba mitamde display bi·aba donggen. Indiba touch-de kam ka·aigene. Ian ikon agana grade D condition ne. Grade D condition din dakan ong·aigen. Banoba function kam ka·jawa, banoba volume kam ka·jawa, indi daka ong·gen ro. Ma·sinok. Iade dakpile tip top ong·ko man·a, indiba ia kosako ia display defective ong·a donga iako. Na agana defective ne, ripengrang. Ma·sinok mo. Ian na·song an·ching risk ra·e order ka·na sikode ka·aibo. Ia nikna gita man·gen, ian angni mikbokgipa ong·aijok. Da·o ia phone kaketonide angni mikbokbatgipa phone ong·aiha ian. Oke, man·akamo. Mandekon makeup jola donang, sil jola donang. Oh. Da·o speaker test ka·gen. Tip top. Tip top. My favorite. Da·alde angnide ian favorite ong·ainok. Maina bang·a Samsung phone-ade, Samsung J7-ko nade life-o jakkale nikman·a. Inagede ia da·oha dangtape nikmanpilenga. Maijok ripengrang, da·o calling test ka·gen anga, iarangkode mesokatjanajokne. Agipile anga video ro·e tarina sikjengaro. Ian ong·a Samsung S22-ni camera-chi, back camera-chi ne. Dingtangmancha man·gen. Oh, bapre, nak quality ga·sude. 1x. Neme ian wide angle-chi ka·enga. Da·o anga an·tangkoba mesokatgen. Dingtangmancha man·gen. And Samsung-chi ka·enga ripengrang. S22 angni rakpile Samsung-rang bokenga ripeng. Yeah. Da·o anga wide angle ong·gija ka·enga. Mairokom ong·gen dal·bebe nikenggipa. Ian ong·a Samsung-ni front camera-chi ka·enga ne, ripengrang. Samsung-ni front camera-chi ka·enga mairokom. iPhone 6 mangmang. iPhone 6 mangmangni camera mairokom aganboto. De aganbo. Samsung-na batam matja. Aganboto. Ia iPhone 6 mangmangni camera ne. Front camera-sa, da·o back camera-chi ka·gen. Ian ong·a iPhone 6-ni back camera-chi ka·enga. Mairokom aganboto quality. iPhone 6-ni back camera. iPhone-de iPhone aia ripengrang ne, manaba tole agangen. Jegitaba Android phone ga·suo, ada Samsung-rang dakpile nikboken dakoba iPhone-de iPhone aia. iPhone 12 Pro selfie camera. Le, iPhone 12 arikona. iPhone 12 Pro back camera ayo tip top. Maiko jikugen. Ra·aibo ripengrang second hand-ko ra·aibo. iPhone 12 Pro back camera wide angle. Tip top mo. iPhone 12 Pro back camera. iPhone 11-ni front camera. iPhone-de iPhone aia ripengrang ne. 11-ni camera namaiya de. 11-ko ra·o namaigen de, nangba. iPhone 11-ni back camera wide angle. Nigiminade, asongna da mesokatenga. Oh. Mairokom quality. Neme ia MacBook-ni battery da·onaba sokbakujane, ripengrang. Nigiminade, ru·utenga ide MacBook-de, da·onan battery sokbakuja, ini tekna gitaba, watatna gitaba. Ia bostu watatnagiparang ianibo. Iarang, aro bag-o ge·sa donga. Ini bag ning·ao ge·sa donga. Anga manede na·songni address dona direct donga, ode direct order ka·o nambataigen. Anga price-ko dal·kale ra·na nanggen konde. Mo, ondisa? Ia angona check ka·anikoro Apple ID tari somai ema manini manderangna message reply ka·na somai man·a man·jengaro. Phone order ka·na. Neming Apple ID check ka·a, sumo watata, mane isap etboni bone. Apple ID tariatgen. Packing ka·gen ekdom. Aro pringni chakatgen. Sumo watatgen, sumo para on·atgen. Aro uchi nisukbana baro on·kugen para. Iko isapede, anga ia angona order ka·eming watata ong·ode, baita ra·na namgen hai. Na·song chanchi comment ka·boto baita ra·na agangen anga indigen ra·gen next. Anga dam bariatna nanggen nokon. Mane danga da·o nakpile angni energy-ko waste ka·aniko danga chanchitode nakpile anga cheap ong·e aro cheap, nakpile cheap mancha. De, mitelane video-kode bonatenga. Calling test-rangko danga an·tang dakgiminade. Mamai batanok, mini video-de mesokatjanajok, somai agi cha·rurenga, video ro·rurenga. De. Video-ko like ka·na gita gualnabe ne. Gital mande ong·ode subscribe ka·na gita gualnabe. Phone order ka·na skode WhatsApp number description-o donga. Diba reply ka·na rutnaba donga. Diba anga reply ka·na joton ka·enga ne. Neming jajina nangja order ka·e on·na joton ka·gen ne. Message bang·a asolde. Man·chakjaenga asolde ian digen video tarienga. Na·songni phone-ko anga unbox ka·engaba mo ino somai iangaro. Nigimin anga chanchiengaro, on·tisa price-koba barito namgen maya watata gimikna isapeming mo. Asolde angara sosta ong·e, nakpile sosta ro, sosta de. Nakpile sosta ong·e ra·engaro. Nigimin posaide posaija. Dakoba Oe, jeba ong·bo, inde mo na·song comment ka·e mono baita ra·ode namgen. Iangani somai, ang ia gari watatani somai, gimik dakani somai, manderangnade reply ka·nade somaian man·jaenga da·ode. Unigimin anga late ong·naba donga, unigimin na·simang ma·sirakskaibojok, anga reply ka·na jotton ka·enga ne. Unigimin jean ra·na bebegipade, anga aganjoltaibo. Unigimin na·song mamung dakeba judging gita nangja ne. Na·songna anga je phone-ko na·songna basigen, uan best phone-ko anga na·songna basie on·gen ne. Unigimin na·song namnikode namnika, namnika, ra·jaode ra·ja, ra·ja, na·song sajok ne ne. Unigimin mainanoba je phone-ba anga angni best suggest ka·gipade naman sokbaigenro. Aro anga je na·song an·tangni namnikako basimin sing·atgenba mo, iko anga aganatgen iade namja, ra·nabe inode anga beng·aia ne. Ikode ra·nabe, iade namja ine beng·aigen. Aro sakgrikchi angni jean customer-chiba na·song sing·bo, na·song mande ma·sia ong·ode, ani gimikkon aganaigen. Iade namja, iko ra·nabe, iade namja, iko ra·nabe mo. Angni iko ra·bo, ia nama inode ra·aibo. Mamung nang·na neng·nikani dongjawa. Ma·sijok, mainigimin anga baita ge unboxing ka·enga, baita ge manderangna order ka·e on·enga. Namen ma·sienga anga. Indakbade, indakbade namja, indakbade indiaka mo. Na·song mamung dakeba kenna gita nangjawaro. Na·song copy, display copy-ko nanga ong·ode ikoba order ka·e on·na man·aigen sosta. Mo, jekai ia nibo grade D defective ong·ako order ka·e dakpile nama sokba. Indiba na·song ini on·tisa risk ra·na gita, na·song on·tisa risk ra·na gita nanggen, jean dakpile sostaniko nanga. Ia mandede 3000-ni phone-ko order ka·ataia. Je ong·ode ong·a ineming nama sokba, ma·sinokba mo. Ripengrang, mitela, video like ka·na gita gualnabe.